Prosesu judisiál ba sidadaun Filipina Arnolfo Teves oras ne'e tama ona iha faze alegasaun, hein de'it desizaun husi tribunál, no iha alegasaun ne'e parte defeza Teves aprezenta pontu lima. Tuir advogadu privadu José Ximenes ba jornalista sira iha Manleu katak, bazeia ba desizaun plenáriu Tribunál Rekursu, halo fali produsaun provas, hodi rona fali testemuña sira ne'ebé uluk rona tiha ona. Nia mós husu atu rejeita pedidu estradisaun husi Estadu Filipina ne'ebé la iha baze no halo ho má-fé. Hatán kona-ba alegasaun husi prokuradór nian, nia parte dehan sira husu estradita. Tuir observasaun STL, prosesu ne'e antes ne'e primeira julgamentu la'o tiha ona, depois desizaun sai, defeza la aseita halo rekursu, no ikus mai halo fali rejulgamentu, no prosesu rejulgamentu ne'e mak tama ona ba iha alegasaun. Terezinha de Deus, STL News.